bikmi lungdaih hnangamnak nan cungah um ko seh. Keimah ka min cu Nute Far Hniang Sung ka si i CCN channel ah rian a ṭuanmi pakhat ka si. Tuni ah biaruahnak kan ngeih dingmi cu Global Chin Christian Fellowship ah director rian a ṭuan liomi Pastor Cung Cin a si. Siapa hi bantukin na caan tampi tettu tlak ah hi bantuk kan nih CCN channel biaruahnak caan na kan pek tik ahhin kan i lawm tuk. A pakhatnak ah van kal colh ko ning law biahalnak in na chungkhar kong le US in na rat hnawhnak chan hi na kan chim kho hnga maw? Kan chim kho ko hna. Ka lawm tuk hringhran. Hmasabik ah nanmah CCN cungah lungnak tampi kan nei ve timi ka chim duh. A bik in hika Dallas, Texas ka rat hnawhchan bikmi cu ka nu le ka pa le kha ka nau le chung nih sponsor an tuah hna i kan hmuh lonak hi kum 20 leng a si leng ah ka fale hmuh bal hna lo caah anmah ton ding ah kan rak ra ta hi a si. Si ahcun Global Chin Christian Fellowship hi zeitik in dah aa thawk ti hi na vun kan chim kho hnga maw? Si, kan chim khawh ko hna. 2010 February thla ah hin Chin Christian Leaders Consultation timi hi Pattaya Thai ram ah rak tuah a si. Mah cun upa Khrihfa a simi upa kan Chin miphun ah 43 ramchung ramleng an rak i tong kho. Mah hna nih cun zeiti si paoh ah atu cu kan Chin miphun caah rianṭuan a za cang ko, aa ram kauhnak caah ṭuan cang a za cang ko timi in hnatlaknak an rak ngei hna i a min ah hin Global Chin Christian Fellowship siseh law tiah an rak ti i mah ti si khawhnak ding ah hin a hmasabik conference hi Malaysia Kuala Lumpur i tuah selaw a ṭha lai tiah an rak chai. Cucu an tuah ning cun Malaysia i ummi Khrihfa tampi nih miphun tling in sponsor host an rak tuah hna i November thla 2010 ah a hmasabik Global Christian Global Chin Christian Fellowship cu an rak thawk. Mah te khan mizapi hnatlaknak in hitihin mi tam deuh le mizapi hnatlaknak in an rak thawk mi cu si. Lunglawmhnak tampi kan nei. Hi bantukin GCCF hi Lai miphun ca tuahmi a si tikah timhmi hna nan zei bantuk dah nan i timh i atu lio ah hin tah zei bantuk dah nan tuah liomi a si ti na kan chim kho hnga maw? Si. A bikin GCF nih aa timhmi hi a tawinak in chim ko ning law hmasabik ah mission rian a si. Cucu kan Chin miphun ramchung ramleng i ummi vialte ca lawng si loin miphun dang ca siseh timi ruahchannak pakhat si. A pahnihnak ah kan Chin miphun karlak ah dawtnak hi leng chin sehlaw timi hi kan duhnak si. A pathumnak zong zei si ti cun kan Chin ram hi a ṭhancho khawhnak hnga ca ding ah zeitindah kan zuan hnawh lai timi hi a bikin kan i timh bikmi cu si. Tu se kan tuah cuahmi cu zei a si ti si ahcun mah cucun tunai ka chim bantuk khan a vui khatnak conference ah khan hihi cu thawk si cang ko seh tiah ramhri ding minung 250 leng an rak kaimi pastor vialte hnatlaknak an rak tuahmi cungah khan a voi hnihnak conference i si kho selaw ṭha hnga mah ti a voi hnihnak conference a si khawhnak hnga ca ding ah hin mah first conference ah khan central committee rak i thim seh an ti. Mah central committee cu minung 17 an rak thim hna. Minung 17 nih an rak khua an rak khan i a voi hnihnak mah 17 nih cun ṭuanvo an lakmi cu zei a si ti si ahcun mah Global Chin Christian a tawinak in GCC a ti a tung le tlang hi fek te dirnak ding ah ṭuanvo la hna seh ti si i mah an lak ding cu cun an tuah i Pathian dawtnak in 2012 April thla ah hin tling tein kan tuah khawh i mah ahcun Board of Director OB timi Office of Bearer le rianṭuantu ding Advisory Board hna kan rak thim dih si. I hmasa bik ah OB Office of Bearer pawl hi tukum chungah tonnak an nei hna i zeidah GCCF nih aa tinh bikmi si, zeidah rian a ṭuan lai timi kha kan Chin miphun hna nunnak Europe, Australia, Malaysia, Singapore le Thailand lawng cu si loin Malaysia zong ah an kal i heh tiah hihi awareness campaign hi atu an tuah i cu ram vialte cu an tlawn dih cang. Mah tlawn dih loin a tang rihmi cu zei a si ti si ahcun North America hi si. I North America hi Pathian nih hna tlak si ahcun atukum June thla ah hin America North America i ummi kan Chin miphun vialte kha tawn ding le tlawn ding in an i timh cuahmah mi cu si. Si lunglawmhnak tampi kan nei. Chin miphun vialte caah thlarau lei lawng si loin pumsa lei he a kan kip in ṭhangcho hna seh ti ruahchannak nan ngeih caah kan i lawm tuk hringhran. Nan i timhmi cungah Pathian zong nih thluachuahnak in pe ko hna seh tiah CCN nih kan thlacamnak zong a si. A si ahcun GCCF nih hi Chin miphun vialte caah tuahmi a si. Asinain mi tampi sinin kan theihmi cu GCCF ahhin hruaitu vialte hi Hakha, Thantlang deuh an si ti kan theih tikah hin hi kong ah hin chim awk na kan ngei hnga maw tiah von in hal kan duh. A taktak cun a si lem lo. A bikin Office of Pera ah hin hei ti usih law Sia Pastor Ciang Mang, Reverend Dr. Hla Aung, cun Sia Peter Ngai Dam, Pastor Peter Ngai Dam hi Matu si i cun vai hi Sia Aung Ren Kung lawng hi Matu lei mi si ko. Cu lawng cu si loin Board of Director pawl cungah hin Tedim Falam tiah kan zapi tein tling tein kan um ko. Si caan tampi ahcun kanmah nih hin zeihmanh hi kan rak theih tawn lo caah si tawn. Na fiang tein na van kan theih cahter caah kan i lawm tuk. A si ahcun GCCF le ZBC an i dannak hi zeidah a si hnga? Mipi fiang ding tein na van kan chim kho hnga maw? GCCF le ZBC aa dannak cu a fiang ngai tiah ka ruah. Zeiti ahcun GCF cu ecumenical organization kan ti lai i cucu zei si cun ramchung ramleng he Chin miphun a simi vialte i kawhmi rianṭuanmi ka si. ZBC cu ramchung ta deuh si tiah an ti lai cu. Si si ahcun GCCF nih vawlei pumpi huap in na kan cawnpiak tinak si. Lunglawmhnak tampi kan nei. A si ahcun atu nai na van chimmi ah khan GCCF nih khuaza ramkip i Chin miphun vialte kan kan tlawn hna tiah na van kan ti na van ka ti tikah khan a theih ka van duh ngaimi cu GCCF nih na tlawn kan tlawn nan tlawn hna tikah hin mipi sinah Laimi cu miphun holh tampi kan ngeih tikah hin zei holh in dah meeting tuahnak pakhatkhat i ton tikah Chin miphun cung ciocio si ko hmanh ah holh tampi kan neih cang ka ti bantukin zei holh in dah nan holh tawn i zei holh in dah hruainak hi nan ngeih tawn tiah na van kan chim kho hnga maw? Ah, si. Kan tlawnnak cungah hin amu hi amu ti ngai ve maka bu le veika tahchunhnak ah a herh si cun Mirang holh zong kan hman ko, a herh cun Kawl holh zong kan hman ko, a herh si cun Hakha holh zong kan hman ko. Cun Chin miphun kan si tikah anmah nih an thiam bikmi holh kha hmang ko timi kan ti zungzal mi hna si. I kanmah le serem ning bak khan a bik in kan hman bikmi cu si ko. Lunglawmhnak tampi kan ngei. Si ahcun zapi te nih holh khawh dih dingmi in mah le holh pumpak cio, mah le holh cio in kan holh hna tinak si. Kan i lawm tuk. A si ahcun GCCF ahhin biaknak le organization lawng maw a si, asiloah secular lei in tah aa tel kho, aa tel kho maw tiah na kan fianh kho hnga maw? Aa tel kho ngaimi si. Cucu onh cia zungzalmi si. Tahchunhnak ah biaknak lei lawng si loin tahchunhnak Khrihfa sianginn lei a dangdang zong kha kanmah kan suaimi chung i an hna tlak i mah bylaw chung in an duh khawh si ahcun welcome an si ko. A si ahcun atu i na von chimmi bylaw chung na von ti tikah member ah GCCF member ah a lutmi nih hin zeidah a miaknak a um, zeidah a ṭhahnem i zei zeidah GCCF nih hin mah pumpak member a lutmi hi tuahpiak a si tiah tawinak na kan chim kho hnga maw? Atu GCF nih hin member an luh tikah an miang a com lai lo nain mah member an luh ruangah hin GCF nih rian a ṭuan tikah kan Chin miphun caah tampi a bawmh lai timi hi kan hmuh. Anmah member nih cun hmanh lo atu zongah hin member fee hi vei kan lak zongah national level kan lak siseh, association level kan lak ah siseh, local church in siseh, cun individual siseh, minung pakhat bantuk khan zakhat siseh ti kha kan ton manh i a dang cu thawh bulum hlah seh timi hi anmah GCF GBD nih an rak chahmi si cun cun kan kal. I mati an duh tikah a mu cu zei si ti si ahcun midang sinah miphun dang sinah siseh, acozah sinah siseh, faith based organization pawl tamtuk siseh, bia kan chim tikah Chin miphun cu lungrualnak an nei timi kha a langhter caah khan cucu member an si ruangah khan kan Chin miphun kan rual timi a piah tikah khan cucu kan Chin miphun caah zeizong vialte kha a ṭhahnemmi si tiah ka hmuh. Sicun kan miphun ṭhanchonak a si ahcun pumpak cio zong nih luh khawh ve, member si khawh ve zong i zuam cio ding ngaingai hi rian khat pi pei rak si cu. Asicun biadang pia kal ko ning law karate a thiam tuk an in ti thawng kan theih. E, mah karate na na thiammi kong hi na kan chim kho hnga maw? Cun laksawng hna zei bantuk dah na ngah ti na kan chim kho hnga maw? Si, ka rak fuam ngaingai ve. Tlangval lio ah hin si kanmah chan lio ahcun cu bantuk cu a har ngai ve. Piang pe ahcun ka lut lengmang ve ko. Kanmah Rangoon siang ka rak kai lio si kaw, Rangoon peng tuan zong ka rak lut. Cun Tainlipi ne zong ah ka rak lut bal ve. Pathian dawtnak in ka tei caan hi a um ve. Si. Ti laksawng tete zong cu ka rak hmu bal ve ko. Si hrim si hrim. Lentecelhnak paoh ahcun a tei phung sungh phung kha si ve. A si ahcun ka bia ka kiar ṭhan a si ahcun a voi thumnak GCCF meeting hi zeitik ah dah tuah ding in timhtuahnak nan ngeih? Cun khoika dah si hnga ti na kan chim kho hnga maw? A voi thumnak GCF meeting hi kan lungchung tein kan timi cu Pathian nih a rel ti si ahcun ram chungah hin si kho hram seh ti kan duh ngaingai. Cucu 2015 ah si kha a si te lai. Atu in kal ning hi kum thum dan in kan kal caah 2015 ah khan tuah ding a si te lai i cucu Kawlram chung si kho seh ti cu saduhthah kan ngei nain atu tiang cu si hrim seh timi cu kan nei kho deuh rih lo. A rauh hlan ah atu kum chung ah hin GBD meeting an nei te lai mah nih cun in ṭha tein an chah ṭhan te lai. Nan timhmi cungah Pathian tu nih khua in khan piak hram ko hna seh ti kha ka van chim duh. Asicun rian GCCF i rianṭuantu pumpak hi tah lahkhah hna pek nan si maw asiloah nanmah pumpak nih dah mah thazaang chuah in rianṭuanmi nan si ti kong na van kan chim kho hnga maw? A si, atu tiang hi cu lahkhah pekmi cu kan um lo i mah le pumpak self support kan ti lai cu mah ti cun rianṭuanmi kan si rih. I hmailei caan ahcun a si khawh si ahcun a tlawm bik secretary tal hi cu lahkhah pe si kho te seh timi cu saduhthahnak kan nei hna. Thla kan cam cuahmah ding a si. Miphun ruahnak he hi bantukin rian nan ṭuan tikah hin Pathian zong nih thluachuahnak tampi in pe ko hna seh. Kan i Mino cawlcanghnak ahhin GCCF ah mino cawlcanghnak ahhin teh zei bantuk in dah mino pawl hi cawlcangh ve khawh a si maw, i tel khawh a si maw, cun mino pawl sin ahhin sawmnak bia hna na ngei ve maw tiah ka van in hal duh. Eh, cucu a ṭha tukmi si kan nei. Kanmah GCF in department pakua kan nei. Cucaah cun nu department le mino department cu a biapi an zi ngaingai, a biapi tuk tiah kan chiahmi si. A biapi mino kong na ka hal caah hin ka chim duhmi cu hi mino ummi pawl GCF kong he pehtlai in kan Chin miphun vialte GCF hi zeidah a si bik zeidah kan tuah lai timi hi fiang tein theihhngalhnak ding lawng hi biaruah um kho te seh ti lawng hi kan duh ngaingai. A si khawh si cun global aiawh in youth conference tiang hmanh um kho seh ti lawng hi saduhthahnak cu kan nei. Atu cu kan theih cu bantukin kan i thawkka si ca hin kan ruah ning in rian hma a kal kho rih lomi si. Ca cun zeitik ah mino pawl zaangfahnak tein nan pakhat cu zongah nawl kan duhmi hna cu GCF kong ah hin fiang te le tliang te theih khawhnak ding ah biaruahnak le a dangdang zong hin um kho te si law cun nanmah zong nih bia kan hal hram law ti zong kha ka vun nawl duh hna. Ka lawm tuk hringhran. A hlan kha hlan Lai miphun rianṭuannak ah ZBC ah hin tling khirhkherh tein Laimi vialte hi rak i tel dih a si tawn. Asinain nihin ni ahcun kan zapi nih kan theih bantukin ZBC ah hin kan miphun hawi tampi hna cu an i tel ti lo. A si tikah hi bantuk a si tikah hin GCCF nih tah Chinmi vialte i tel dih hna seh ti timhmi a si bantukin zeitindah cawlcanghnak nan ngeih i Chin miphun vialte chungah hin zeitindah sawmnak nan ngei ti hi na van kan fianh kho hnga maw? Ah si, ka lawm tuk lawng cu fian vun duh ngai. A pakhatnak ah hin a chung ram chung thawk ṭha maw tiah ruahchannak kan ngei. Chim bantukin mah lam ah hlanlio aa thei nain aa thei lo zong um lai. Cun aa thei rih lo zong um lai. Khan ah vialte kha a si khawh si ahcun mino in thawk usih law atu a ra laimi February thla ah hin hihi ecumenical hi zei bantuk dah a si timi kanmah kanmah kan i komh hau timi kong he pehtlai in training pek ding in minung 25 caah ready in tuah kan nei. Hmasabik ah cucu kha te kha training kan pek lai. Cucu mino lawng si loin mah khawh cun nubu hi ra seh ti an ruah. Cucu ruang si cun gender issue kha biatak tein usa kan pekmi si ve. Cu lawng cu si loin Khrihfa upa zong si hna seh, upa lei zong si hna seh, cun pastor vialte zong kha duhsah tein kum khat ah vui hnih maw kum khat ah a tlawm bik vui khat cu cuticun training kan pek si cun kanmah kanmah karlak ah khan theihhngalhnak le pehtlaihnak kha kan nei ṭhan lai i bawmnak kha a leng hlan lai timi kha ruahchannak tampi kan nei. Kan i lawm tuk. Kanmah vialte caah idea pakhat ruahnak ṭha taktakmi na von kan cheuh zong seh hmailei ah zeitindah kan i hruai lai i mi kan sawm hna lai, mipi sinah mipi cawlcang te hna seh tiah zeitindah kan sawm lai timi zong kha mino sinah na von kan theihter si lunglawmhnak tampi kan nei. A si ahcun GCCF ah hin member zeitluk hrawng dah an si cang ti hi na kan chim kho hnga maw? Si, member hi atu Na ti lawng cu membership awareness kong he pehtlai in khual kan tlawn cu si kaw a member ning cun kanmah nih kan duh bikmi cu zei a si ti si ahcun mah ram aiawh in luh in ram aiawh in an luh kha kan duh bik. Cacun ram aiawh in a luh, ram aiawh in a si khawh cun mah ram chungah association level an si cun association level in an luh kha kan duh ṭhan rih. Culawng cu association level in a si khawh lo si ahcun church local church an luh kha kan duh. Mah local church kan a si khawh lo si ahcun individual in an luh zong kha a poi lo tiah GCCF GBT pawl nih khan an chahmi cu si. Mah an chahmi kan zoh tikah atu lua si a lut cangmi cu Europe pumpuluk hi cu an ve cang. Cun Australia le kan ṭuan ciami ah Malaysia hna seh, cun Singapore siseh, New Zealand siseh, kanmah nih request kan pekmi hna cu a si khawh si cun anmah ram an aw kan luhnak ding ah meeting tuahnak ding in a tlawm bik kum khat maw kum hnih maw anmah conference an nei ti hon chah khawh si le ca khan khate kha a tang rih. Cun ol lutmi tete hi cu an um pah thluahmah ko. Siseh kan i lawm tuk. Cun voi khatnak le voi hnihnak GCCF meeting he rak tuah a si cang caah kha nan rak tuah lio ah khan tah nan saduhthah bangin tlamtlinnak nan hmu maw timi hi tah theih kan van thei kho hnga ma? Pathian dawtnak in kan hmu. Zeiruang ti si ahcun hihi palai pawl hi mah can hin an ra kho hnga maw kan timi hi Pathian dawtnak in an ra kho lengmang. Mah cun tlamtlinnak kan hmu ko. Kan i lawm. A si si ahcun GCCF nih hmailei caah chunmang Lai miphun vialte caah chunmang nan manhmi hna na von kan chim kho hnga maw? Eh, ka lawm. Laimi vialte caah GCCF nih chunmang manhmi cu zei a si ti si ahcun unau lawng te kan si hna. Kan biaknak le kan denomination pawl i dang hmanh selaw unau kan sinak cun kan hlo kho lo. Mah caah cun vancung khua kan kai tik zongah hmunkhat ah um ṭi hna ding kan si ko i nang cu ni bu na si kha bu si ti bantuk zong cu a kan hal lai lo i nang cu zei miphun na si ti zong a kan hal bal lai lo i vawleicung han chikkhat te lawng a nung hnga dingmi kan si cio caah hin zei ruang ah dah kanmah le kanmah unau a si komi kha kan dawt hnga lo. I daw hna usih. Chikkhatte kan inn chungah kan daw hna lai. Vancung khua zongah nuam tein kan um hna lai. Cacun GCCF nih aa tinhmi cu a si ti cun zeitin in dah kanmah Chin miphun karlak hin dawtnak hi a len khawh bik lai. Cucu Bawi Jesuh Khrih nih cun a ka lai ah a kan cah takmi cu si ve cu. Mah caah cun kan si khawh chungin daw hna sih. A kan dawmi kan va dawt len zong cu ho paoh nih tuah khawhmi pei si cu. Zeicun a kan huami kha kan dawt khawh. Na ral kha va daw ti tikah kan ral kha Bawi Jesuh nih kan dawt khawh timi kha a theih ruangah a kan fialmi si ti kan ruah caah hin GCCF nih a manghmi cu a si ti si cun atu nai na chim ciami ya ZBC zongah a dangdang ten tel ti lo kan ti bantuk kan ziah atu cu hmunkhat te ah global ah hin daw te le rem tein chikkhat te kan nun chungah ziah kan len ṭi hna lo kan um hna lo a si khawh in amah a ram ca zongah a kauh ah kan ṭuan hna lo kan Chin miphun ca lawng si loin zei ruangah hika i ramdang a ṭhan a ṭhan lawng kan phak tikah hin Pathian hin miphun dang ca zongah a kan thlahmi si ko hnga lo maw cu zong cu fakpi khua kan ruah a ṭha hnga lo maw timi hi ca le chim kan duh hna ka lawm tuk hringhran. Si dawtnak cu kan herh bikmi le zapi te nih kan ngeih ding hrimhrim si kan i lawm tuk. A si ahcun biadonghnak ah hi bantukin GCCF aiawh in siseh nangmah pumpak in siseh Lai miphun vialte hna caah biacah ding na ngeihmi kan zapi caah hi a ṭha bik lai tiah si hna seh tiah na ka saduh na kan thah piakmi na vun kan chim kho hnga maw? Eh, ka lawm. Kan chim ko na atu ka nai ka chim i khan an lo ngai ngai tiah ka hmuh. Cun cucu kanmah CCF zong nih aa timmi le a veimi cu zei a si ti si cun zeitin in dah a ram hi kan karhter khawh lai. Kan Chin miphun vialte hi ram thum ah kan i ṭhen hna. Bangladesh le India le Kawlram tiah kan um hna. Kan Kawlram chungah hin minung tampi kan Chin miphun lakah tahchunhnak ah Ashu Chin ti zong kha kanmah nih even circle tuah kan hau rih. Culawng cu siloin India ah Laimi tampi an um rih. Bangladesh zong an rih Bawm unau tampi an um. Mi hna pawl he hin rian thiang ah hmunkhat tein kan Chin miphun pawl a ṭhanchonak siseh, GCF nih rian a ṭuan tik zongah zeidah ṭuan duh ti si ahcun global ti si loin rian a ṭuan tikah local pawl he rian a ṭuan lai i rian a ṭuannak cu glocal tiah ṭuan selaw khika local mi pawl zong kha zeitin hmanh in philh loin zeitindah khakha a ram pawl ca kan ṭuan kho lai timi hna si. Tunai ka chim bantuk khan zei si rih ti si ahcun hihi kan Chin miphun ca lawng si loin miphun dang ca zongah Pathian nih kan Chin miphun hi a kan sermi kan si ve cang lo maw? Ziah zei ruangah dah a rian thiang ah hin hruaitu hmunhma siseh, Kawlram zongah siseh hruaitu hmunhma ziah kan dir lo. Culawng cu silun Southeast Asia lawng siseh zei ruangah hruaitu hmunhma dir in biatak tein phone ah hmai ah kan phone chinchin hna lo timi hi biakin kan lawhmi si. Cun cucu GCM nih biatak tein aa timhmi le a kalpimi zong a si tikah hika hin kan si khawh chungin chikkhat tein kan vun chungah a rian thiang ah hin mah le mah baw cikcek tein kal in kan miphun ca lawng si loin kan Chin miphun ca lawng si miphun dang ca zongah a rian thiang ah fakpi in rianṭuan si cio hna si tiah ka vun sawm ṭhan duh hna. Ka lawm tuk hringhran. Lunglawmhnak tampi kan nei. Hmasa bik ah ka rak chim cang bantukin na caan tampi lak le hi bantukin chungkhar khar he caan ṭha hmannak caan ṭha hna hin hi bantuk kan nih CCN channel na caan na van kan pek ca hin kan i lawm tuk i hmailei na lamthluan tu ah kan biakmi kan Pathian nih na chungkhar he nangmah he lam in hruai hna sehlaw GCCF nih aan timh nan i timhmi zongah Pathian tu nih khua awng in pemter ko hna seh tiah ka biak. Khuaza ramkip in Laimi unau vialte hna, hi bantukin CCN channel nan kan len caah hin lunglawmhnak tampi kan nei. Hmailei caan zongah nan caan pek in rak kan leng lengmang u tiah kan in sawm hna. Na caan na hmang ṭha.